فصل في صفات الله تعالى ورسوله وفي السمعيات. Akantha sèfat-sèfatta Allah, Rasulla Allah, bân sam'iyat. Parkara sè èpèrèng dhâri ajunan Allah. يجب على كافة المكلفين الدخول في دين الإسلام. يجب, wajib ing attasè sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' orèng mukallaf, الدخول, ponapa maso', في دين الإسلام, è dhâlem aghâma Islam. Sakabbhiyânna orèng mukallaf, orèng mukallaf orèng sè bhâlik, bhâligghâ orèng ka'dinto orèng binè' imma kalabân haid, è attassa omor 9 taon, otabâ ihtilam èkaandi' rèng lakè' rèng binè', otabâ è dhâlem madhab Syafi'i omor 15 taon, makè ta' pamimpin. Nèka bhâlik. Mukallaf. Sè nomer dua, aqil, andi' akal. Nèka èkoca' mukallaf. Mukallaf yakni èberri'i parènta, èberri'i beban kon-pakon dhâri ajunan Allah. Kaulâ bân panjhennengngan è dhâlem bâkto mukallaf ka'dinto bânnya' lo' onèng jhâ' la taklif. Ta' onèng jhâ' la omor 15 taon, kala' biyasa. Dan kaulâ takerjhât toman maos kissana Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Beliau ka'dinto pas omor 15 taon Hijriyah, malem bâkto malem ka'dinto, samalem ta' sarèn, molar. Anapa mè' molar beliau? Dhibi' acarèta. È bâkto ka'dinto arassa tako' bân bhunga. Tako' abâ' ta' kellar kaangghuy narèma parènta-parèntana ajunan Allah, bhunga polana abâ' èsajajarraghi bân sakabbhiyânna manossa sè laèn. Èsajajarraghi bân kèyaè fulan, ulama fulan, allan. Anapa? Padâ èolatè sareng ajunan Allah, satèya alakon jâ' anu, secara khusus. Andi' keistimewaan neng ajunan Allah. Jadi, tergantung mekanisme cara kita memikirkannya. Dâ' remma cara kaulâ bân panjhennengngan menyikapi taklif. Beban apa bhunten. Padâ bân beliau. Beliau ka'dinto sèttong sa'at molar luar biasa. Ngoca'. Beliau adhâbu saka'dinto, "Apa orèng mè' tako' ka patè? Bukankah patè jiyâ bhâkal tapangghi kalabân Allah? Engko' bân bâ'na molaè dhi'-odhi' ta' toman èpatapangghi sareng ajunan Allah, sèyang malem asojud nyo'on adu'a ta' toman tapangghi. Satèya bâkto na' pangghi pas tako'." Ajhâng cinta. Anapa? Karna sè bâdâ neng pèkkèran beliau ka'dinto pon dâpa' dâ' ka tingkatan cinta dâ' ka ajunan Allah. Onèng jhâ' kèng Allah Subhanahu wa Ta'ala maodhi' kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto dalam rangka cinta. Sakabbhiyânna makhluk salaènna manossa ka'dinto ta' andi' taklif. Bân jin tantoèpon. Manossa bân jin ta' andi' taklif. Bânnya' sabâgiyân orèng ka'dinto ta' terro dhâddhi manossa. Sakabbhiyânna salaènna manossa nèka iri dâ' manossa. Engko' terro padâ bân manossa. Andi' kasempadhân kaangghuy semma' dâ' ajunan Allah, Khaliqu wa Rabbul Alamin. Wajib maso' dâ' ka aghâma Islam. Mon ana'na rèng Islam, ana'na rèng Islam ka'dinto pon maso' dâ' ka Islam. Salama ta' anuwaghi parkara sè anentang dâ' ka, sè madâteng dâ' ka kafir atau kamortadan ana'na Islam. Kaulâ bân panjhennengngan ghi, alhamdulillah, ampon Islam. Alhamdulillah. Asokkor dâ' ajunan Allah. Mon bâdâ kabhâghusân sè èkaandi' kaulâ bân panjhennengngan, jhâ' pernah kaloppaè nèka barokana mbah bângaseppo lambâ'. Maka kabhâghusân sè èkaandi' kaulâ bân panjhennengngan bâgiyân dâri kabhâghusân dâri rèng seppo. Jhâ' kaloppaè. والثبوت فيه على الدوام, wajib kèya sakabbhiyânna orèng mukallaf pan la maso' dâ' ka Islam, الثبوت فيه, teptep è dâlem Islam, على الدوام, è ngatasè salanjhângnga. Ta' ollè bâdâ orèng andi' iman ka'dinto èbâtessè. الدوام. Dâri ka'dinto, orèng mon maso' ka sowarghâ خالدين فيها, kekal abadi neng è sowarghâ. Bâdâ orèng atanya, "Mè' kekal abadi neng è sowarghâ, jhâng rèng omorra coma 63 taon. Mè' ta' èberri' ghânjhârân 63 taon? Otabâ la kalè 1063 taon, terros 63.000 taon. Mè' pas خالدين فيها?" Karena ketika orèng ka'dinto matè, imanna لم يتزعزع. Imanna ka'dinto ta' pernah mempunyai rasa ragu, makè odi'â 1.000.000 taon selamanya ta' kèra toman kalowar dâri iman dhiyâ. Maka ka'dinto ghânjhârân sè nyebâbbhâghi orèng mon maso' sowarghâ خالدين فيها. Sabhâligghâ mon orèng kafir, orèng kafir ka'dinto pas matè, nèka خالدين في النار. Anapa mè' خالدين في النار? Karena sè bâkto matèna ka'dinto, nèka ta' yakin dâ' ka ajunan Allah cekka'. Mon orèng Islam, orèng Islam ka'dinto alako maksiat, bu-ambu ta' bu-ambu, kor cekka' Islam bân iman, mastè ongghâ dâri naraka. Seabit apapun pagghun ongghâ. Ponapa sebab? Karna imanna ka'dinto ta' kèra èlang, sedangkan dusana sè èadzab molaè jân tajâ', jân tajâ', jân tajâ', bân laèn samacem. Ka'dinto bâgiyân dâri kaulâ bân panjhennengngan è dâlem Islam. Maka sè malolo èso'on sareng ajunan Allah, dâ' remma kaulâ bân panjhennengngan ta' tè-matèya kecuali atas dasar Islam. Kaadâ'ân saos, nèka becca lagi. Kaadâ'ân saos. Ta' tè-matèya kecuali atas dasar Islam bân iman. Mandhâr kaulâ bân panjhennengngan ta' tè-matèya atas dasar Islam bân iman. Ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Al-ibratu bil khawatim." Sè tong-bitong dâri manossa nèka din-budina parkarana kaulâ bân sampèyan ta' onèng di-budina nèka parappa'an alako ma'siyat napa parappa'an alako ibadah. Kaulâ bân panjhennengngan ta' onèng. Karna padâ ta' onèng, maka orèng ka'dinto èpakon alako parkara-parkara sè bhâkal anarèk dâ' ka husnul khotimah, di antarana du'a, di antarana ta' nyakè'è dâ' ka orèng seppo, di antarana hadir dâ' ka majlis-majlis èlmo. Majlis èlmo nèka anarèk dâ' ka husnul khotimah. Dâ' ka orèng ka'dinto anarèk dâ' ka husnul khotimah. "Waltizamu ma lazima alaihi minal ahkam," bân anetteppè bhârâng lazima sè wajib, ponapa ma alaihi ing atassa èngghi orèng, minal ahkami, dâri bânnya'-bânnya' hokom. Wajib rèng mukallaf ka'dinto anetteppè hokom-hokom sè bâdâ neng Islam. Nèka sè èmaksoddhâghi, "Udkhulu fis silmi kaffah." Dhâbuna Allah, "Maso'a bâ'na kabbhi è dâlem Islam secara keseluruhan." Ketika maso' dâ' ka Islam, apapun sè èajhârraghi dâlem Islam, kaulâ bân panjhennengngan coma adhâbu, "Sami'na wa atho'na." Sè èkoca' Islam, aslamnal amra. Abdhina pon pasra dâ' ka Islam nèka. Islam nèka pasra'aghi abâ' dâ' ka ajunan Allah, dâ' ka ponapa saos sè bâdâ dâlem hokom Islam nèka abdhina pasra, pon. Nèka Islam, ya. Jadi istislam nèka pasrah sepenuhnya, nèka hakikat dari Islam. "Famimma yajibu ilmuhu wa i'tiqaduhu mutlaqan wan nutqu bihi fil hali in kana kafiran, wa illa fa fis sholati asy-syahadatan." Famimma, maka panèka satengnga dâri bhârâng yajibu sè wajib ilmuhu ponapa ngaonèngè èngghi emma, wa i'tiqaduhu bân ayakinaghi èngghi emma, mutlaqan sacara mutlak, wan nutqu bân angoca'aghi bihi kalabân emma, fil hali è dâlem bâkto sanalèka, in kana lamon bâdâ ponapa èngghi orèng, pasèra orèng kafiron panèka kafir. Wa illa bân lamon ta' kafir, fa fis sholati maka è dâlem sholat, asy-syahadatani, dhinèng duwâ' syahadat, dhinèng syahadat duwâ'. Parkara sè wajib èkaonèngè, èsaksèyaghi, èkayakinaghi bân èkoca'aghi. Nèka duwâ' syahadat. Lamon orèng kafir wajib maca syahadat duwâ'. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Syahadat duwâ' nèka wajib èkaandi' orèng manabi kafir. Wan nutqu bis syahadataini i'tubira li sihhatil imani mimman qadara. Mon orèng nèka mampu, wajib hokomma angoca'aghi syahadat duwâ', saèngghâ orèng ka'dinto èkoca' orèng sè iman. Mon bâdâ orèng atèna ka'dinto iman, tapè oca'an ka'dinto ta' ngoca' syahadat duwâ', nèka èhokomè kafir. Parkara dâ' budi sareng ajunan Allah, jhâ' dâ' remma kasokanna ajunan Allah. Tapè sacara hokom dunyawiyah, nèka èhokomè kafir. Sabhâligghâ, orèng ka'dinto ngoca'aghi syahadat duwâ', tapè atèna bâji' dâ' ka Islam, nèka èkoca'aghi monafik. Monafik ka'dinto sara'an bân orèng kafir adatta. Allah adhâbu, "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Orèng-orèng monafik nèka bâdâ neng èrè'-kerrè'en naraka Jahannam. Sara'an, èngghi sara'an. Coman monafik ka'dinto èbâgi duwâ'. Bâdâ èkoca' monafik i'tiqadi, bâdâ èkoca' monafik amali. Monafik i'tiqadi yakinna nèka lo' senneng ka Islam, bâji' ka Islam, ta' yakin ka Islam, kèng mapaddhâng Islam. Nèka lebbi parah ètèmbhâng orèng kafir. Sè nomer duwâ', monafik amali. Napa monafik amali? Kalakowanna padâ bân kalakowan orèng monafik. Mon ngoca' lècèk, Mon ajhânjhi, nyolajâni jhânjhi. Mon èberri' amanah, khiyanah. Di antara kabiyasaan orèng monafèk. Nèka èkoca' monafèk amali. Monafèk amali ka'dinto ma'siyat padâ bân kalakowan ma'siyat sè laèn. Kalakowan ma'siyat padâ bân kalakowan ma'siyat sè laèn. Mon orèng lakar la Islam, mastè wajib ngoca' syahadat duwâ' è dâlem solat. Anapa? Karna tadâ' solat essa kecuali dâlem tahiyat akhir ngoca' syahadat duwâ'. Maka hokomma syahadat duwâ' mastè wajib dâ' ka orèng, baik ka'dinto Islam otabâ kafir. Tapè ca'na ghellâ' ngoca'aghi syahadat duwâ' è kandi' orèng kafir ka'dinto sebagai maso' dâ' ka Islam bân iman. Èhokomè padâ bân orèng Islam, èbhendhem kennah orèng Islam, nalèkana matè ka'dinto wajib ètajhiz, nalèkana orèng ka'dinto matè ka'dinto wajib èsolataghi bân laèn samacemma. Wa huma, bân dhinèng syahadat duwâ', asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Anyaksèyaghi pasèra kaulâ andhâ' saongghuna kalakowan, la ilaha panèka tadâ' pasèra pangèran sè patot èsembhâ kalabân sanyatana illallahu angèng nyatana Allah. Wa asyhadu bân anyaksèyaghi pasèra kaulâ anna Muhammadan dâ' saongghuna pasèra Ghustè Nabbhi Muhammad Rasulullah panèka utusanna ajunan Allah. Wa ma'na asyhadu an la ilaha illallah, bân dhinèng ma'nana, maksoddhâ, pamahamna asyhadu an la ilaha illallah, an ta'lama panèka kodhu onèng pasèra sampèyan, wa ta'taqida bân ayakinaghi pasèra sampèyan, wa tu'mina bân kodhu iman sampèyan, wa tusaddiqa bân kodhu abhendherraghi sampèyan, an la ma'buda dâ' saongghuna ponapa kalakowan, la ma'buda panèka tadâ' ponapa sè èsembhâ bihaqqin kalabân sanyatana fil wujudi è dâlem sè bâdâ ka'dinto alam, illallahu angèng nyatana Allah, al-wahidu, Dzat sè maha kadhibi', al-ahadu, tor Dzat sè maha esa. Dhâddhi ma'na syahadah nèka napa? Syahadah nèka abâ' nèka onèng. Partama kali sè wajib dâ' ka manossa, napa ngoca' asyhadu an la ilaha illallah, napa onèng ghâllu. Jhâ' tadâ' pangèran sè patot èsembhâ kecuali Allah. Dhâbuna ulama, ulama bhidhâ pendapat nèka sampè' 18 pendapat. Tapè dhâri nas sè bâdâ dâlem Al-Qur'an nèka onèng ghâllu. Allah adhâbu, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Nèka dhâbuna Allah, "Fa'lam," maka tao bâ'na. Dhâddhi sè èkamaksod nèka, asyhadu an la ilaha illallah, yakin bahwa Allah ka'dinto sèttong-sèttongnga Pangèran sè angator alam, sè angator kaodi'ân, Rabbul Alamin. Kayakinan kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto nèka anyabâbbhâghi ta' andi' rasa kobâtèr, ta' andi' partolongan, parnyo'onan kacuali dâ' ajunan Allah. Nèka ma'na syahadat. Maka ulama adhâbu saka'dinto, "Ya Allah, abdhina nyo'on, astaghfirullah, dan kaulâ nyo'on sapora dhâri kamantebbhân abâ' asyhadu an la ilaha illallah, kayakinan abâ' asyhadu an la ilaha illallah, tapè ketika ako-lako ta' tayakin." Dhing ako-lako ka'dinto kamantebbhân dâ' ajunan Allah korang. Mang-mang, acora' ta' odi'â, acora' dâ' nèka, acora' dâ' nèka. Nèka praktekka dhâri syahadat bân amalina ka'dinto ta' sinkron. Dhâddhi nyo'on sapora dâ' ka ajunan Allah. Karna manabi orèng ka'dinto syahadat ka'dinto yakin mantap, maka ka'dinto tadâ' sè bhâkal terjadi kecuali mastè nyo'on dâ' ka ajunan Allah. Napa contona kadhi ka'dinto? Bâdâ sèttong ulama neng è Arab. Beliau ka'dinto andi' kanca. Andi' kanca entara ka luar negeri. Entara ngajhâr madâpa'. Coma ketika anu ka'dinto mantep, orèng ka'dinto andi' urusan masalah visa nèka cè' ruwet. Cè' ruwet. Yakin, anapa nèka orèng-orèng rajâ, pèssè andi', kanca neng è jawazat nèka andi'. Andi', andi' kabbhi. Wis, pertama kali entar, èkabâlâ, ghi' ta' lolos. Ta' bisa mangkat. Bâdâ masalah. Pèssè èanuwaghi pola bisa majâr, ta' bisa. Marè ka'dinto ta' bisa majâr, Syekh Said Al-Kamali ka'dinto sè acarèta. Marè ka'dinto pas beliau ka'dinto nelpon ka kancana. Mara kè, dâ' remma kè. Padâ ta' bisa. Tello' nèka sè èambuwâghi nèka ta' bisa. Pan bâru' sè ka'dinto pas sadar orèng ka'dinto, awudu, asolat duwâ' raka'at, nyo'on dâ' ka junjungan Allah, pas nemmo jhâlân. Praktekka, mon kaulâ bân panjhennengngan andi' syahadat sè kowat bahwa Allah nèka Pangèran, artèna Pangèran sè angator alam, sè aberri' kamampuan bân kobâsaan. Ketika pertama kali ka'dinto ausahaa sè èpènta dâ' ka junjungan Allah, seharusnya kan. Karena sè ngaghungè atè sakabbhiyânna nèka kan junjungan Allah. Nèka èkoca'aghi, panyaksèna nèka bânnè èkoca' rèng kafir, Islam nèka. Tapè è dâlem amali ka'dinto terkadang lebbi yakin dâ' ka sè paddhâng ka mata. Èngghi parkara ka'dinto rèng mukmin ka'dinto alladzina yu'minuna bil ghaib, bantuan dâri ajunan Allah nèka parkara ghaib, lo' èpapaddhâng. Mon kaulâ bân panjhennengngan bantuan dâri ajunan Allah ka'dinto bânnè parkara ghaib, maka hakikat dhunnya sebagai ujian nèka ta' terjadi. Dhunnya nèka ujian, mungkin èpapaddhâng kabbhi tadâ' ujinna, dâ' ka orèng ka'dinto. Maka ka'dinto dhunnya ka'dinto bagian dâri ujian. Seharusnya orèng ka'dinto pertama kali nyo'on dâ' ajunan Allah, pan marè nyo'on usaha. Hasèl ta' hasèl terserah. Allah sè anantowaghi, sè penting nèka èkoca' praktek ka jhâu. Dhâddhi makna syahadah ka'dinto onèng jhâng Allah la kala Pangèran, la ma'budu bihaqqin fil wujud illallah, ayakinaghi mantep iman bân abhendherraghi dâ' ka pernyataan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Èjellassaghi ka'dinto, pasèra Allah, Al-Wahidul Ahad. Al-Wahid Al-Ahad, ghi padâ sè maksod la awwala lahu, pas kadhibi' la syarika lahu. Tadâ' sakoto ka Allah. Ca'na ghellâ' sakoto, Wahid nèka Allah Maha Esa kadhibi' fi dzatihi, fi sifatihi, wa fi af'alihi. Dzat, sèfat, kalakowan Allah nèka Esa. Dâ' remma sè èkoca' dzat, kalakowan Esa? Adâ' orèng ka'dinto bisa aberri' manfaat ka orèng laèn kecuali nèka kèng èberri' Allah. Nèka èkoca' wahidun fi af'alihi. Allah nèka kadhibi' è dâlem sè bisa aberri' pangaruh. "Lau kanat fihima alihatan la fasadata." Mon neng è bhumè bân langngè' jârèya bâdâ duwâ' pangèran, ancor atokar. Kakowadhân nèka kakowadhân sèttong sè angator. Coma èyèdi'i napa bhunten dâri ajunan Allah, nèka masalah. Manabi èyèdi'i sareng ajunan Allah, bihamdihi wal malaikatu min khifati. Maka nèka terlaksana. Ta' èyèdi'i ta' terlaksana. Ta' èyèdi'i. Al-awwalu, Allah ka'dinto al-awwal. Èngghi ka'dinto alladzi la ibtida'a li wujudihi, tadâ' parmolaan. È dâlem bahasa laèn, Al-Qayyum, jumenneng kalabân abâ'na dhibi', ta' bhuto ka sè laèn. Karna ta' bhuto sè laèn. Pasèra ajunan Allah Al-Awwal, kaulâ bân panjhennengngan andi' awwal, andi' akhèr, awwal, akhèr, andi' awwal, akhèr. Sakabbhiyânna makhluk, sakabbhiyânna. Maka sakabbhiyânna alam ka'dinto pastè mutaharrik, aobâ. Mutaghayyir, aobâ. Kecuali ajunan Allah, Khaliquna wa Rabbuna. Setiap kaulâ bân panjhennengngan mestè èentar bi' sètan. Setiap kaulâ bân panjhennengngan mestè ègodâ sareng sètan ketika mamantep keyakinan dâ' ka sè mondhâ. Bâdâ orèng ka'dinto lakar ta' parcajâ. Bâdâ orèng ka'dinto ta' peduli. Sè penting odi' dhunnya. Sè ta' peduli ka'dinto bâdâ rèng towana nèka rèng kafir. Èkoca' rèng ateis, mulhidin. Bâdâ rèng towana nèka rèng Islam kan ta' peduli. Ta' peduli, la ta' anu lagi la dâ' nèka la sè paddhâng dâ' kaè neng è adâ'na mata, to. Bâdâ orèng ka'dinto sè peduli. Ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèra abâ', apa tojjhuna odi' bân laèn samacemma. Nèka orèng-orèng sè peduli, orèng-orèng sè ètakdir salamet sareng ajunan Allah, insyaallah, paghi' neng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi mèkkèr tentang abâ' ka'dinto bhâkal matèya bân laèn samacem. Al-awwal la ibtida'a lahu, dhâddhi ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto la ibtida'a lahu. Nèka keyakinan sè kodhu mamantep è dâlem kaulâ bân panjhennengngan. Setiap kita ègodâ bi' sètan bân laèn samacemma, bân bâdâ godâ'ân jhâ' pacekka' neng è atè, tapè langsung tolak kalabân maos istighfar otabâ syahadat. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Atau langsung, "La ilaha illallah." Dhâbuna ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setiap orèng ka'dinto orèng Islam mestè ègodâ bi' sètan. Mon abâ' nèka ègodâ è dâlem bab keyakinan, tandhâ bâdâ iman è dâlem. Carana buwâng godâ'ân ka'dinto kalabân langsung teppa' kalabân dzikir. Karna sèfatta sètan nèka al-khannas. Al-khannas. Khannas ka'dinto artèna pan orèng nèka enga' ka Allah langsung ondur. Mon nafso, bhunten, nafso ka'dinto Cekka' neng è bhâdhân, ngajhâk dâ' ka kajhubâ'ân, ngajhâk dâ' ka kasengka, ngajhâk alako ma'siyat bân laèn samacemma, nafso bâdâ neng è bhâdhân. Moso palèng berrâ' ka'dinto nafso. Sampè' ca'na ghellâ' kaulâ bân panjhennengngan ngajhi dâlem kitab Risalatul Muawanah, nafso sè bâdâ neng è abâ' nèka lebbi kowat, lebbi sara ètèmbhâng 70 sètan dâlem aghudhâna. Sètan nèka lo' kellar. "Inna kaida syaitani kana dha'ifa." Al-Qadim, Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladzi la yakunu wujuduhu min ghairi. Lu-ghâllu. Qadim. Al-Hayyul Qayyum, Zat sè maha odi', jelas. Al-Qayyum sè jumenneng kalabân abâ'na dhibi', ta' bhuto ka rèng laèn nèka Qayyum. Kaulâ bân panjhennengngan bhuto. Ta' bisa manossa odi' kadhibi'. Al-Baqi sè kekal. Ad-Daim sè abadi. Al-Khaliqu sè adhâddhiyâghi, Allah sè adhâddhiyâghi. Ar-Raziqu sè aparèng dâ' ka rejhekkè, Allah sè aberri' dâ' ka rejhekkè. È dâlem bab rejhekkè ka'dinto kawâjibhân kaulâ bân panjhennengngan, partama nèka adu'a dâ' ajunan Allah, sè nomer duwâ' nèka alako. Sè nomer tello' husnudzon, sè nomer empa' ka'dinto tawakkal, sè nomer lèma' qana'ah, narèma dâ' ka ponapa sè èpatessaghi Allah. Enga' alako ka'dinto bânnè ngaollè rejhekkè. Alako ka'dinto manabi èkaandi' orèng Islam kèng noro' parèntana Allah. Allah adhâbu, "Idza qudiyatis shalah fantashiru fil ardi." Mangkat nyarè è bhumè, nyarè lako, alako, usaha. Sekecil apapun kaulâ bân panjhennengngan usaha, malè ta' èkoca' su'ul adab dâ' ajunan Allah. Tapè lako ka'dinto ta' memberikan rejhekkè. Sè aberri' rejhekkè nèka Allah. Nèka keyakinan rèng Islam. Al-Alimu sè maha onèng. Al-Qadir sè mampu, tadâ' sè bisa anahan. Al-Fa'alu lima yurid, sè alaksana'aghi lima èkaandi' bhârâng yuridu, sè kasokan pasal ajunan Allah. Adâ' sè bisa anyegghâ. Masya Allahu kana, tènèng bhârâng sya'a sè kasokan Allah, sè Allah kana panèka èpangghi ma, napa bhâi sè kasokan Allah mastè bâdâ. Wa ma lam yasya' lam yakun, bân tènèng bhârâng lam yasya' sè ta' kasokan pasal Allah lam yakun, maka ta' èpangghi ponapa ma. Wa la haula, bân tadâ' ponapa kakowadhân kaangghuy alako ibadah, wa la quwwata, bân tadâ' ponapa kakowadhân kaangghuy anyèngghâ dâri parkara ma'siyat, illa billah, angèng kalabân Allah, Al-Aliyyil Azim, sè Maha Tèngghi, Al-Azim, sè Maha Agung. Ma'na la haula wa la quwwata illa billah, ka'dinto sadhâjâna dâri Allah. Ghâmpanga sadhâjâna dâri Allah. Kaulâ bân panjhennengngan molaè ghi' kana' nèka èajhâri la haula wa la quwwata illa billah. Dan kaulâ lambâ' tako'an. Pandâpa' dâ' ka bab la haula wa la quwwata illa billah, kaulâ ta' andi' rasa tako'. Ta' andi' rasa tako' ketika ajhâlân. Lambâ' kanto kan osom jhârângkong. Ghi' kana' dan kaulâ molaè ghi' kana' nèka biyasa ngatèla' jhârângkong. Jin. Pon tèdung kaulâ èentar. Dâpa' ghân la haula wa la quwwata illa billah, ka'dinto dan kaulâ molaè ajhâlân biyasa. Oh, nah. Èngghi bânnè ta' andi' rasa tako', mon orèng ta' andi' rasa tako', ghu manossa. Ta' andi' rasa tako'. Tor kadhâng mangkèn samangkèn nèko molaè jâgâ buru nakolè' bân laèn samacem. Kèng, Pak, langsung pan abâli jhâng kabbhi dâri ajunan Allah bân laèn samacem. La haula wa la quwwata illa billahil azim. Coma bânnè andi' artè orèng ka'dinto mon ngèdhing è ka'dinto bâdâ bahaya, jhâ' entar la haula wa la quwwata illa billah. Kaulâ bân panjhennengngan èpakon usaha kaangghuy ajhâuwi parkara sè secara logika ka'dinto bahaya. Coma ketika bâdâ ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan nyo'on bân pasra dâ' ajunan Allah. Di antara sè èajhârraghi sareng ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaulâ bân panjhennengngan è dâlem sakabbhiyânna parkara nyo'on dâ' ajunan Allah, di antarana kaangghuy nyo'on salamet. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Sapa orèng maca ghulâ-ghulâ tello kalè bân lem-malem tello kalè, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala èberri' keamanan. Sapa orèng maca ketika ajhâlân, "Bismillah tawakkaltu 'ala Allah wa la haula wa la quwwata illa billahil azim," kecuali Allah adhâbu dâ' ka orèng jiyâ, "Kufita wa wuqita," bâ'na ècokopè, èraksa sareng ajunan Allah. Nèka termasuk sè èajhârraghi, tergantung sejauh mana keimanan, keyakinan dân kaulâ dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah mausufun bi kulli kamal. Panèka sè èsèfatè kalabân sabbhân-sabbhân kasampornaan. Sakabbhiyânna sèfat sè bâdâ neng ajunan Allah sèfat samporna, sèfat kamal, wal jamal, wal jalal. Nèka sèfat kasampornaan. Munazzahun an kulli naqsin, sè èsoccèyaghi Allah dâri sabbhân-sabbhân kakorangan. Nèka kayakinan kaulâ bân panjhennengngan dâ' ajunan Allah, munazzahun an kulli naqsin. Laisa kamitslihi syai'un, tadâ' kamitslihi akadhi Allah, syai'un ponapa sèttong-sèttong. Kaf nèka zaidah, ta' èmaknaè. Mitslihi langsung. Akadhi Allah, syai'un ponapa sèttong-sèttong. Wa huwa bân dhinèng Allah, As-Sami'u panèka sè Maha Mèyarsa, Al-Basir tor sè Maha Ngolatè. Laisa kamitslihi syai'un ka'dinto dalil shareh dhâri Al-Qur'an, ta' ollè kaulâ bân panjhennengngan anyaropa'aghi ajunan Allah kalabân ponapa saos. Di antarana kalabân makhluk. Di antara kalabân makhluk. Nèka di antara dalil sè pendapat-pendapat Wahabi can ghellâ' Allah fis sama wa laisa macem nèka sala. Karena anyefataghi Allah kalabân, padâ'aghi Allah kalabân salain Allah. Fa huwa maka dhinèng Allah al-qadimu panèka dzat sè lu-ghâllu, wa ma siwahu haditsun, bân dhinèng salain Allah haditsun panèka anyar. Wa huwa bân dhinèng Allah al-khaliqu panèka dzat sè adhâddhiyâghi, wa ma siwahu bân dhinèng salain Allah makhluqun panèka sè èdhâddhiyâghi. Wa kalamuhu qadimun, bân dhinèng dhâbuna Allah qadimun panèka qadim kasairi sifatihi, akadhi sakalèna bânnya'-bânnya' sèfatta Allah. Li'annahu, karna saongghuna Allah subhanahu mubayyinun panèka abhidhâi li jami'il makhluqati, ka'dinto sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' makhluk, fi dzati, dâlem dzata, was sifati, bân bânnya'-bânnya' sèfatta, wal af'ali, bân bânnya'-bânnya' kalakowanna. Sakabbhiyânna sè nyandhâr dâ' ajunan Allah maka ka'dinto qadim. Qadim yakni ta' èdhâddhiyâghi. Tapè karna lamon bâdâ orèng ka'dinto andi' sèfat, orèng, dzat ka'dinto qadim, pas sèfatta hadis, maka nèka èkoca' hadis kèya. Anyar, parkara èdhâddhiyâghi bi' sè laèn. Dhâddhi, Al-Qur'an qadim. Al-Qur'an nèka qadim. Loh, jhâ' ghi' bhuru ètolès nèka, tolèsanna nèka hadis, anyar. Tapè Al-Qur'an, ketika kaulâ bân panjhennengngan ngoca' Al-Qur'an, Al-Qur'an kalamullah qadimun. Nèka keyakinan. Lambâ' pernah terjadi fitnah akadhi ka'dinto. Al-Imam Ahmad bin Hambal termasuk orèng sè ngaollè mèmpè lèbât Imam Syafi'i. Imam Ahmad bin Hambal ka'dinto sebelum dâpa' dâ' zaman fitnah, bâdâ sala sèttongnga keluarga raja, raja nèka ngoca'aghi noro' dâ' ka pendapatta orèng-orèng Mu'tazilah la'allahu, ka'dinto ngoca'aghi Al-Qur'an hadis. Noro' akalla. Anyar. Nèka fitnah. Dhâddhi, ulama-ulama sè ta' sependapat nèka èsèksa. Di antara Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal ka'dinto termasuk sè kowat è dâlem ana'-ana'. Sebelum Imam Syafi'i ka'dinto sèdhâ, beliau ka'dinto amèmpè tapangghi sareng ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika amèmpè sareng ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajunan Rasulullah adhâbu, "Padâpa'aghi tang salam ka Ahmad bin Hambal, kabâlâ soro sabbhâr padâpa' dâ' zaman fitnah." Soro sabbhâr. Terus sampè' èokom, èpeccot, neng è penjara, cot-peccot Imam Ahmad bin Hambal, è dâlem ngoca'aghi, "Al-Qur'anu kalamullah qadim." Imam Syafi'i ka'dinto ngutus dâ' ka morèdda, nyamana Sayyidina Rabi', entar ka morèdda Ahmad bin Hambal, neng è Baghdad, kabâlâ bâdâ salamma Rasulullah, dâ' nèka, dâ' nèka, dâ' nèka. Orèng manabi ngadhing kabhâr bhunga, ka'dinto mastè ari'-berri'. Nèka lalampa dâlem Islam, bân ka'dinto jhughân lalampa dâlem orèng-orèng Arab. Mangkana lambâ', ketika Abu Lahab nèka mèreng bahwa pottrana Sayyidina Abdullah, Nabi Muhammad ka'dinto lahir, langsung Thuwaibah Al-Islamiyah èpamardhika. Anapa? Karena bhunga. Pottrana tarètanna, laèn ka'dinto lahir. Pottrana Sayyidina Abdullah ka'dinto lahir. Gara-gara ka'dinto ternyata Abu Lahab bân arè Sennèn sèksa'anna nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparingan. So, bâdâ kalowar aèng dâri nèka, ècop-copan la arè Sennèn. Napa? Sèksa'an nèka èberri' karinganan sè sanget bânnya' sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala gara-gara bhunga atas lahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka ècarèta'aghi sareng Imam Al-Qustulani, muhaddits bân lain semacam. Maka, kaulâ bân panjhennengngan, è dâlem adhâbuwâghi Imam Ahmad bin Hambal ka'dinto bhunga, karena bhunga nèka aberri' apa dâ' ka Imam Syafi'i, sè aberri' kabhâr bhunga. Ta' ngangghuy polè, cuman bâdâ kalambhi, karena beliau orèng zuhud, wah, kalambhi dâlem nèka èbâghi dâ' ka Imam Rabi'. Dâ' ka Imam Rabi' èbâghi. Kan, apangghi Imam Rabi' dâ' Imam Syafi'i, parèksana, "Èberri' apa sareng Imam Ahmad bin Hambal?" "Kaulâ cuman èberri'i kalambhi, kalambhi dâlem." Èpondhut kalambhina, èbessoè, aèngnga èènom sareng Imam Syafi'i. Tabarruk dâ' ka morèdda. Nah, morèdda nèka palèng wara', wara'. Adâ' sè lebbi wara' tèmbhâng Imam Ahmad bin Hambal sè èkaonèngè sareng beliau Imam Syafi'i. Dhâddhi, kalamullah qadimun. Kaulâ panjhennengngan manabi marèna ngajhi Qur'an, kalamun qadimun la yumallu sama'uhu. Kalam sè qadim, sè ta' èkabhusen mèrengngaghi. Nèka Al-Qur'an. Allah. Manabi tolèsanna huruf sè ètolès mangkèn nèka hadis, tapè ketika ngoca' Qur'an nèka qadim. Sè èmaksod ghi, sè ètoronnaghi sareng Allah, sè èpaham Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanahu wa ta'ala, kalabân anyoccaaghi Allah wa ta'ala, bân maha tèngghi Allah, amma dâri bhârâng yaqulu sè ngoca' adh-dhalimuna, sapa bânnya'-bânnya' orèng sè zalim, uluwan kalabân tèngghi, kabiran sè rajâ. Yakni, napa maksodda? Sakabbhiyânna sèfat sè anoduwaghi bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto tadâ' padâ bân makhluk, otabâ kalabân sè salaènna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala amma yaqulu dhalimun uluwan kabira. Maka, è dâlem akidah kaulâ bân sampèyan, kaulâ bân sampèyan akidahna nèka akidah Asy'ari. Bâdâ tello' akidah sè dhâbuna ulama ka'dinto bhender. Sè partama ka'dinto akidah Asy'ariyah, sè nomer dua akidah Maturidiyah, sè nomer tello' akidatul muhadditsin al-Hanabilah. Mazhab Hambali sè muhaddits. Nèka tello'. Napa? È dâlem bab akadhi ka'dinto, è dâlem bab sèfat-sèfat ajunan Allah, nèka tafwid otabâ ta'wil. Yadullah fauqa aidihim. Ma'nana yadun tanang, tapè yadullah nèka bânnè tanang. Napa? Wis tafwid. Abdhina massra'aghi ponapa maksodda dâ' ajunan Allah. Otabâ èta'wil. Napa ta'wil? Yadullah bima'na qudratullah. Kakobâsana Allah. Nèka èkoca' èta'wil. Kor na'wil bhunten. Setiap ta'wil ka'dinto kodhu bâdâ dalil. Kodhu bâdâ dalil, kodhu ta' bisa èma'naè kalabân sè sorè. Wa ma'na asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Karè 23 mennit. Nèka ghi' tadâ' soal. Bân dhinèng ma'nana asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, an ta'lama, panèka kodhu onèng sampèyan, wa ta'taqida, bân yakin sampèyan, wa tusaddiqa, bân abhendherraghi sampèyan, wa tu'mina, bân kodhu iman sampèyan, anna sayyidana Muhammad, nabiyana, dâ' sangghuna pasèra Ghustè kaulâ sadhâjâ, wa nabiyana, bân nabbhina kaulâ sadhâjâ, Muhammad ibn Abdillah, nyatana Nabi Muhammad ibn Abdillah, nyatana pottrana Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf al-Qurashi. Abdullahi panèka kabulâna Allah wa rasuluhu bân utusan Allah ila jami'il khalqi, dâ' ka sakabbhiyânna makhluk. Kaulâ bân panjhennengngan tamaso' orèng ketika nyebbhut asmana Nabi Muhammad nambâi sayyiduna. Aponapa? Ma'lè ta' pas-mapas dâ' Nabi Muhammad. Nèka tamaso' tatakrama sè èajhârraghi Nabi Muhammad. È sèttong sa'at bâdâ orèng na'-kana' kènè' apolong bân rèng seppona Nabi Muhammad atanya, "Man hadza?" Sapa arèya? "Abi ya Rasulullah." Bapa' abdhina Rasulullah. "Idzan la tunadihi bismi." Jhâ' lok-olokan nyamana. Mapas. Nèka tamaso' tatakrama sè èajhârraghi sareng ajunan Rasulullah. Maka sakalè tojjhuna, abdhina nyebbhut asmana Nabi Muhammad, biyasa'aghi ètambâi sayyidina, tuan kami, ghustèna kami. Tuan yakni sè ètoro' bi' kami, ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka tatakrama sè biyasa. Èlahèrraghi pasèra Nabi Muhammad bi Makkah, è Makkah. Wa bu'itsa, bân èutus Nabi Muhammad biha, è Makkah, wa hajara, bân ahijrah Nabi Muhammad ilal Madinah, dâ' Madinah. Wa dufina, bân èmakamaghi pasèra Nabi Muhammad fiha, è dâlem èngghi Madinah. Wa annahu, bân saongghuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shadiqun, panèka sè bhendher, fi jami'i ma akhbara bih, è dâlem sakabbhiyânna bhârâng akhbara sè angabhârraghi Nabi Muhammad, bihi, kalabân ma, sakabbhiyânna sè dâteng dâri Nabi Muhammad ka'dinto bhendher. Bhendher. Kaulâ bân panjhennengngan kodhu yakin Nabi Muhammad utusan Allah, sèra Nabi Muhammad, Muhammad sè ka'dimma, Muhammad sè lahir neng è Mekkah, èutus neng è Mekkah, hijrah dâ' Madinah, sèdhâ neng Madinah, sè sakabbhiyânna dhâbuna nèka bhendher. Coman masalana dhâbuna Nabi Muhammad sè dâpa' dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan nèka lèbât sèra. Rèng Islam ka'dinto para tarètan neng è zaman lambâ' nèka palèng rèpot nyarè orèng lècèk. Palèng rèng lècèk. Samangkèn nyarè rèng jujur sè rowet. Sabhâligghâ. Berarti jân modi. Sampè' orèng ka'dinto mon muru'ana nèka èlang, hadis nèka dhâddhi ta' kowat. Lo' bisa èkoca' hadis sahih. Napa sè èkoca' muru'ah kowat? Sèfat todusân dhâsar nèka ta' dhân-sabâdhân è dâlem odi'. Ajâgâ dâ' ka kamoljâ'ân abâ'na nèka sèfat muru'ah. Orèng mon ajhâlân, asandalan sè kalajâ, jhâlân tar man-dhâman, jhâlân sè kalajâ. Nèka èkoca' yuzilul muru'ah, maèlang dâ' sèfat muru'ah. Nèka tènga adâ'-kandâ'ân nèka lo' patè lambâ'. Kaulâ bân panjhennengngan onèng, Al-Imam Al-Bukhari, sè ngarang Sahih Bukhari. Beliau ka'dinto molaè ghi' kana' ta' toman lècèk. Bi' ummina èkabâlâ. Sampè' dâlem sèttong kadhâddhiyân, Imam Bukhari ka'dinto mangkat nyarè èlmo sareng rombongan. Lambâ' nèka kaulâ bân panjhennengngan kan laèn bân Madhurâ. Neng è Mekka ka'dinto padang pasir, roma, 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 padang pasir. Èngghi zaman samangkèn kan bâdâ mobil, bâdâ jhâlân trek khusus. Mon zaman lambâ' ka'dinto jhâlân nèka bâdâ penotu jhâlân. Tako' tersesat neng è padang pasir, urusan matè, urusan nèka kodhu abong-rombong. Untuk menempuh, pindah dari Baghdad entar ka Mesir, pindah dari anu entar, nèka perjalanan panjang. Termasuk Imam Bukhari, rombongan sè ajhâlân neng ka'dinto. Imam Bukhari. Tempat nga'-tengnga'anna jhâlân nèka kennengnganna rampok. Èrampok kabbhi orèng nèka, èkala' kabbhi pèssèna. Teppa' Imam Bukhari ghi' kana', omor bellasan, ka'dinto sareng ummina èjhâi'aghi kapèng neng è ka'dinto èssè'è pèssè. Èssè'è pèssè. Orèng marè kabbhi rampok, katowana parampok nèka iseng, kana'-kana' kènè' ngoca', "Andi' pèssè kakè?" "Andi'." "Bârâmpa èsebbhut?" "Cè' bânnya' èsebbhut." "Wah, ongghuwân kakè, sabâ' è dimma?" "Sabâ' bâbâna bâi kebbhi'." Ècongngo' penasaran, bâ' ongghuna, bâ' kèng lècèk. Pan ètontang ghu ta' ongghuwân, acaladaran pèssè nèka bânnya'. Takerjhât sè parampok. Nèka lambâ' kan pèssè dirham, dinar. Sè konè' bisa bânnya' mon manabi dinar, tèndhâ emmas. Oh, mè' èkabâlâ, kan la tao engko' jhâ' la parampok. Na'-kana' bellasan la tao jhâ' parampok, urusan matè otabâ èkèco kalang. Engko' èajhâri bi' tang embu' kaangghuy ta' lècèk sama sakalè. Ternyata ka'dinto dhâddhi sabâb otabâ bhâdhâ parampok ka'dinto neng akhir parjhâlânan. Èkènga'è tok. Kisah ka'dinto èkènga'è akhir orèng tok. Al-Imam Bukhari sèttong sa'at entar dâ' sèttong ulama, ulama ka'dinto andi' hadis. Terro ngala' hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kemudian ternyata ulama ka'dinto parappa'na makanna dâ' hèwan, la'allahu jhârân. Jhârân ka'dinto ta' dik dhentar, èolok, pas kala' ghârunjunna nga' sè èberri'i pakan, pan èolok pas noro'. Noro' èsabâ'. Akhirnya Imam Bukhari penasaran. Ghellâ' bâkto ngala' pakanna jhârân, sè bâddhâna pakanna jhârân ghellâ', bâdâ pakanna bhunten, tadâ' kèng malè jhârânna. Nèka maso'. Berarti kan cerdas. Jadi Imam Bukhari adhâbu, "Mon saka'dinto kaulâ lo' bisa ngala' hadis dâri sampèyan." Arapa? Alasanna sèttong, sampèyan bisa lècèk ka jhârân, tako' ghi' bisa lècèk ka carèta sè bhâkal èpadâpa. Jadi, dalam bab hal ka'dinto kuat ulama-ulama. Kaulâ bân sampèyan ajhâr, mon santrè ka'dinto ajhâr è dalam bab hadis, èbâca malolo, dâ' remma syarat-syarat hadis sè dâpa'. Dhâddhi, sakabbhiyânna sè dâri Rasulullah nèka bhender. Coman ta' sakabbhiyânna sè dâri Rasulullah nèka sè nyambi nèka rèng bhender. Maka bâdâ hadis èkoca' hadis dhaif, hasan, sahih, mutawatir, bâdâ mungkar, bâdâ lang aqif alaihi, bâdâ maudhu'. Hadis maudhu', yakni orèng la ca'-ngoca', koca' hadis makè bânnè hadis. Nèka cè' bahayana. Orèng ketika ka'dinto cè' bahayana. Bânnè hadis èkoca' hadis. Ta' tao jhâ' hadis kèng la ngoca'. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, anapa? Lècèk ka manossa nèka dhusa. Lècèk ka ulama, sara'an dhusana. Lècèk ka rèng seppo, sara'an dhusana. Lècèk ka Rasulullah, sara'an dhusana. Lècèk dâ' ajunan Allah nèka palèng tèngghi, sara'an. Lècèk dâ' ka ajunan Rasulullah nèka ancamna langsung. "Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa' maq'adahu minan nar." Sapa lècèk nengnget dâ' ka sèngko', la tao bânnè hadis èkoca' bânnè hadis èkoca' hadis, langsung nèka ècap duduk naraka. "Falyatabawwa' maq'adahu minan nar." Kala' kennengnganna bâdâ neng naraka. Nah, lècèk dâ' ka ajunan Rasulullah. Nèka mudarat. Dâ' ka orèng laèn ka'dinto mudarat. Di dalam bab masalah. Untuk itu, kaulâ Islam ka'dinto èjâgâ sareng ajunan Allah. Tadâ' orèng kafir bisa ngobâ dâ' hadis. Anapa? Kan bâdâ ulama-ulama angarang dâ' ka hadis sahih-sahih, hadis sahih Bukhari, sahih Muslim. Nèka pas bâru' nèka totop orèng Yahudi kaangghuy anu. Tapi lebbi samangkèn, ngetik hadis ka'dinto bisa ketik langsung komputer, cedhât. Sarè kabbhi bâdâ neng kètab napa'an. Lebbi karè. Sèra'an sè ngarang, orèngnga jujur apa enten nèka la bâdâ kabbhi, terrongngaghi kabbhi. Alhamdulillah. Kaulâ bân panjhennengngan la ta' mèlo ruwet, tinggal abâli polè dâ' ka kètab, dâ' ka marji', bâdâ hadis napa bhunten, bâdâ dalil. Anapa? Karena mon orèng èkoca' Islam, mastè mondhut è dâlem sakabbhiyânna kalakowan dâri ajunan Allah bân ajunan Rasulullah, otabâ ijma' ulama, otabâ qiyas. Sombher aghâma Islam nèka pa'-empa'. Sè èkaijma' sareng ulama. Pertama dâri Qur'an, sè nomer dua dâri hadis, sè nomer tello' ijma' ulama, sè nomer empa' nèka qiyas, mon tadâ' neng Qur'an hadis qiyas. Walaupun lagi bhidhâ pendapat, karena cara mahamna bhidhâ. Mon la padâ abâli dâ' ka Al-Qur'an bân hadis ka'dinto, alhamdulillah, kaulâ bân panjhennengngan nèka tarètan Islam. Di antarana ma'na syahadat dua, kaulâ bân panjhennengngan kodhu yakin sakabbhiyânna sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi. Nèka iman. Mon kaulâ yakin Nabi Muhammad utusanna Allah, sedangkan Nabi Muhammad ta' mungkin adhâbu, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha," maka sakabbhiyânna sè dâteng dâri Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto wajib kaulâ bân panjhennengngan iman. Maka akidah ka'dinto bâdâ tello'. Akadhâ mas'ala ajunan Allah, akadhâ mas'ala ajunan Rasulullah, akadhâ mas'ala sè èbhâkta sareng ajunan Rasulullah. Sè èbhâkta ajunan Rasulullah nèka bâdâ sè maso' akidah. Imma hadis otabâ dalil nèka mutawatir atau dari Quran, contona bâdâ adzab kubur. Bâdâ dari Quran, bâdâ dari hadis, hadis mutawatir. Kaulâ bân panjhennengngan onèng ta' onèng, wajib yakin. Wajib yakin. Anapa? Karena datang dari ajunan Allah atau ajunan Rasulullah. Bâdâ sowarghâ, bâdâ naraka. Nèka parkara sè datang. Nèka kodhu kaulâ bân panjhennengngan Islam. Yang jelas Islam nèka masra'aghi abâ' ajunan Allah. Shadiqun fi jami' ma akhbara bih, fa min dzalika adzabul qabr. Di antara sè èkabhârraghi Nabi Muhammad, adzab kubur. Adzab kubur. Rasulullah manabi adu'a, nèka nunju'aghi bâdâ adzab kubur. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri, min adzabin nar, min syarril mahya wal mamat, min syarri masihid dajjal, wa min syarri fitnati masihid dajjal. Nèka kaulâ bân panjhennengngan. Nèka èkoca' as-sam'iyat. As-sam'iyat. Parkara sè dâteng dâri ajunan Rasulullah kalabân dalil sè mutawatir otabâ dâri ajunan Rasulullah dalam Al-Qur'an, maka ka'dinto èkoca'aghi akidah. Bâdâ èkoca' furu'ul akidah lagi. Furu'ul akidah, dalil ka'dinto ta' sakuat mutawatir, bânnè dâri Qur'an otabâ hadis mutawatir, èkoca' furu'ul akidah. Kongang bhidhâ pendapat. Wa na'imuhu, bân nè'matta kobhur. Kanè'matan kobhur nèka bânnè èrassa'aghi bi' bhâdhân, èkarassa bi' erroh. Erroh ka'dinto ketika ècabut nèka sè ollè nè'mat. Tapè ketika erroh nèka aromasa nè'mat, maka bhâdhân nèka mèlo nyaman. Sabhâligghâ neng è dhunnya, dhunnya ka'dinto takorong bi', erroh nèka takorong bi' bhâdhân. Mon bhâdhânna èpasakè', errohna aromasa sakè', ghi. Tapè manabi alam barzah bân alam akhèrat nèka errohna sè umpamana èberri' nè'mat, nè'mat ka errohna. Cuman bhâdhânna nèka mèlo nyamanna. Mèlo nyaman. Wa su'alu malakaini wal malakaini Munkarin wa Nakirin, bân pertanyaanna duwâ' malaèkat Mungkar bân Nakir. Nèka kabhâr dâri ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal ba'ts, bân èpajâgâ dâri kobhur. Èpajâgâ dâri kobhur, pan orèng marè matè kabbhi dâ' budi èpajâgâ dâri kobhur, dâ' adâ'ân sè kalowar dâri kobhur ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal hasyru, bân èpapolong è padang mahsyar. Èpapolong. Hasyar ka'dinto èghiring. Sakabbhiyânna manossa kabbhi èpapolong dâ' budi dâ' ka padang mahsyar. Ca'èpon padang mahsyar ka'dinto èngghi padang mahsyar sè bâdâ neng è Mekkah ka'issa', padang Arafah, nèka èparajâ sareng ajunan Allah. Sakabbhiyânna orèng èghiring kalabân apoy dâlem kabâdâ'ân abhângkang. Sampè' Sayyidatuna Aisyah, Rasulullah ta' todus rèng lakè' bân rèng binè' bâkto ka'dinto. Neng bâkto jârèya orèng la ta' enga' jâ' abhângkang jâ' enten. Ta' èkènga'è jâ' bhâlâ jâ' tarètan bân macem. Nèka bâktona parappa'an ahwal, ruwet luar biasa. Ngangghuy ha bânnè ha, ahwal. Ahwalin muqtahami. Parappa'an cè' ruwetta. Orèng nèka la ta' enga' jâ' napa, jâ' napa. È neng padang mahsyar ka'dinto, sè kaulâ bân panjhennengngan ngonèngè betapa cintana Nabi Muhammad dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, ketika sakabbhiyânna manossa entar ka Nabi Adam, pon la ta' kellar neng padang mahsyar, panas, èngghi, luar biasa, ta' dhi' èpotos bi' Allah. Ca'na rèng kafir, kaulâ maso' naraka, la ta' napa, kor la kalowar dâri padang mahsyar. Nabi Adam nafsi-nafsi, entar ka Nabi Nuh, Nabi Nuh nafsi-nafsi, entar ka Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim nafsi engko'-engko', Nabi Musa engko'-engko', Nabi Isa engko'-engko', dâpa' Nabi Muhammad, Nabi Muhammad itu asojud selama seminggu dâ' ajunan Allah, min jumu'ah ila jumu'ah. Mator dâ' ajunan Allah kalabân pojhiyân-pojhiyân. Allah senneng manabi bâdâ hambana nèka mojhi dâ' ajunan Allah. Alhamdulillah, lakal hamdu kullu wa lakat thana'u kullu wa lakas syukru kullu. Mojhi dâ' Allah. Allah senneng dâ'. Pengakuan abâ' tentang kakobâsaan Allah, kasucian Allah, kaèsaan abâ' nèka Allah senneng. Pon, Nabi Muhammad asojud selama seminggu ka'dinto amojhi dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian bi' Allah èdhâbu, "Ya Muhammad, irfa' ra'sak." Angka' sèrana bâ'na. "Was'al tu'ta." Mènta èberri'na. "Wasyfa' tusyaffa'." Syafa'ati sapa bhâi? Bâ'na bi' engko' èberri'na syafaat. Maka dhâbuna ulama, Allah è padang mahsyar ka'dinto sakèng aberri'a petunjuk. Jangankan kèng ulama, jangankan kèng karo kèyaè, para nabbhi posang. Jhâng kèng karo nabbhi biyasa, nabbhi ulul azmi dâri Nabi Adam. Sè sebbhut Nabi Nuh, Nabi Ibrahim. Neng hadis sè sebbhut, hadis sahih. Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa. Ulul azmi kabbhi nèka adâ' bisa. Sampè' terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nunju'aghi, nah, samangkèn itu raf'ul maqam dâ' Nabi Muhammad. Nabi Muhammad palèng molja dâ' ajunan Allah. Kaulâ bân panjhennengngan asokkor dâ' remma, èpadhâddhi sareng ajunan Allah dhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad. Patot, ya, di antarana nè'mat sè palèng rajâ, di antarana Islam, iman, ka'dinto dhâddhi ommatta Nabbhi Muhammad. Di antara nè'mat palèng rajâ. Ommat sè èkabellasi sareng ajunan Allah. Ommat sè alako ibadah sakalèyan èghânjhâr sampè' cè' bânnya'. Laèn bân ommat lambâ' alako ibadah sakalèyan, sakalèyan, dhusa sakalèyan, sakalèyan. Molaè ompama ommat Nabbhi Muhammad. Alako ma'siyat sakalèyan sèttong, alako ibadah sakalèyan bisa èkel-tèkel sampè' 1000, 2000, 3000, lebbi bhâghus sampè' 1000 bulân, 2000 bulân bân laèn samacem, sampè' tadâ' bâtessa untuk ommat Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, ketika ka'dinto sè èdhâbuwâghi sampè' pa' kalè, "Ummati, ummati, ya Rabb, èberri' syafaat ommatta." Ghi' ta' marè, syafaat polè bâru' pas syafaat secara uzma, èkoca' syafaatul uzma. Wal qiyamah, bân qiyamah, arè qiyamah. Neng arè Jum'at, arè qiyamah nèka neng lu-ghâlluna arè Jum'at ka'dinto. Ghu-lagghuna nèka maso' urusan dhunnya, marèna ka'dinto maso' urusan qiyamah. Èkoca' al-yaumal akhir, koca' arè akhir. Anapa mè' èkoca' arè akhir? Karena marè ka'iyya tadâ' malem polè. Pan kiyamat ka'dinto, pan arè ombâr dâri bârâ', sangkakala ka'dinto tiyop, orèng takerjhât, orèng ngandung langsung lahir, makè ghi' 3 bulân, ghâgghâr kalabhuwân, orèng ngodâ langsung towa, takerjhât kabbhi oto ka'dinto. Bâru' pas ètiyop sangkakala orèng matè kabbhi, marè ka'dinto, la laila ba'da. Tadâ' malem polè, sèyang polè. Èkoca' al-yaumul akhir. Arè terakhir. Al-yaumul akhir. È bâkto ka'dinto okoran omor, jhâlân, taon, bân laèn samacem nèka sudah mulai melambat. Sataon ka alfi sanah. Saarè padâ bân 1000 taon. Mulai melambat. È bâkto ka'dinto orèng ka'dinto mulai sadar sadhâjâ. Nèka jâ'â anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, amanna bihi. Kaulâ bân panjhennengngan iman dâ' ka sakabbhiyânna sè dâteng dâri ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ala hadzal iman. Wal hisab, bân hisab. Hisab ka'dinto, sakabbhiyânna nè'mat sè èparèngaghi ajunan Allah bhâkal èpènta pertanggungjawaban. Sakabbhiyânna sè èkalako bi' kaulâ bân panjhennengngan bhâkal ètanya'aghi sareng Allah. Wath thawab, bân bâlessan ghânjhârân. Hasèl kalakowan bân marè èhisab ka'dinto èbâles sareng ajunan Allah kalabân ghânjhârân, bâles kanè'matan bân laèn samacemma. Wal adzab, bân sèksè'an, nèka dhâbuna ajunan Rasulullah, èpondhut dâri du'a-du'a Rasulullah, carèta-carèta Rasulullah. Wal mizan, bân tèmbhângan amal. Kamma lebbi berrâ' tèmbhângan amal, bâdâ pan marè ètèmbhâng ka'dinto bâdâ sè narèma buku tangan sè kanan, bâdâ sè narèma buku tangan sè kacèr, bâdâ sè narèma buku min wara'i dhahri. Ruwet. Wan nar, bân apoy naraka, was sirat, bân tètè, wal haudi, bân talaga. Ulama bhidhâ pendapat, kamma rontotan dâri Padang Mahsyar, kan. Dâri Padang Mahsyar, sakabbhiyânna marè èpotos, marè ka'dinto tapangghi sareng ajunan Allah, sèttong per sèttong. "Ya'tina farda," dhâbuna Allah, "entar ka sèngko' tong per sèttong, sakabbhiyânna orèng." Neng malem sakèyan kakè alako ma'siyat, padahal polana tadâ' orèng sakalè alako ma'siyat, kèng sèngko' bi' kakè bâkto jârèya, kèng la ta' èkaloppaè, kèng la ta' èkènga'è polè, èangghep apa sèngko'? Nèka sakabbhiyânna. Neng bâkto ka'dinto orèng ka'dinto palèng bingong. Èkajellassaghi sakabbhiyânna amal kalakowan sè èsapora, sè èhapus, sè dusana ka'dinto pagghun, sè cekka' bân laèn samacemma kabbhi onèng orèng ka'dinto. Dâlem kètab bukuna amal bân laèn samacemma. Marè ka'dinto parjhâlânan, marè ka'dinto dâ' ka tèmbhângan, sakamma sè bhendher, sakamma bân laèn samacemma, ghi sè tarèma kanan, sè bân laèn samacemma, sè bhâghus nèka entar dâ' ka haud, dâ' ka talaghâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè èkoca' sirat ka'dinto, tètè ka'dinto, èngghi ka'dinto sèttong padâ bân obu' kènè'è, tajemma lebbiyân bân peddhâng, nenneng neng è attassa naraka jahannam. Pas dhahru jahannam, nga' tengnga'na naraka jahannam. Orèng pan lèbât ka'dinto mon ghâgghâr-ghâgghâr ka naraka jahannam. Mon salamet, tembus entar dâ' ka sowarghâna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ka'dinto sirat, ka'dinto bâgiyân dâri tètè. Nèka warid dâri ajunan Rasulullah, amanna bihi. Dâ' remma carana salamet, amal kalakowan. Dâ' remma carana salamet, tergantung kaulâ bân panjhennengngan. Mon orèng akurban, nompa' kurban. Mon orèng biyasa odi' masjid, nèka biyasa nompa' masjid. Bâdâ orèng ka'dinto lèbât neng sirat kal barqil khatif, padâ bân kèlap, pup, langsung dâpa'. Sakèdhâ. Bâdâ orèng ka'dinto sè nambu' arangka'. Sampè' hadis è dâlem kètab Al-Jami' Shaghir, bâreng bi' kaulâ maca, bâdâ 6 mennit. Èngghi ka'dinto, dhâbuna bâdâ orèng terakhir lèbât dâ' ka sirat ka'dinto orèng arangka' agersot, arangka' agersot, arangka' agersot. Bhâdhânna celleng kabbhi, karna ghulâ bân apa sè è bâbâ itu dâpa'. Celleng kabbhi. Orèng la sè naraka, naraka, sè èpotos ka sowarghâ, sowarghâ, orèng la marè kabbhi nèka ghi' pagghun agersot. Bi'-dhibi'ân. Ta' ghâgghâr tapè agersot. Pan dâpa' atolè ka sirat, dâ' ka tètè. Napa pan atolè? Ko' ta' toman ruwet è dâlem tang omor di Saudi, jâ' ruwet lèbât bâ'ân tètè. Akhèrra pas abâli' ngadhep kaadâ', matèla bâdâ aèng, bâdâ songay, bâdâ ka'-bhungka'an. Nèka hadis. Hadis è dâlem Riyadhus Shalihin nèka. Lastarè bâca bi' kaulâ sami. Ternyata matèla ka'-bhungka'an pas mator, "Ya Rabb, abdhina pon lolos dâri sirat, dâri tètè samangkèn, padâpa'aghi abdhina la ta' bisa ajhâlân polè ka tempat sè ghântheng è adâ'na." Panè padâpa' sareng ajunan Allah, orèng ka'dinto ngoca', "Abdhina ta' mènta pa-napa polè." Pan dâpa' èto mandi, jân seggher, jân ghâbâdhân, jân anu, pangatèla sè rajâ'ân polè neng è adâ'. Ghântengan, songay rajâ'ân, ka'-bhungka'an. Nyo'on polè, "Ya Allah, padâpa'aghi abdhina dâ' ka'dinto, abdhina kèng la ta' kellar polè. Abdhina ta' mènta polè, kol la dâpa' kèng cè' lebur jhelling." Pan dâpa', alhamdulillah dâpa'. Pan dâpa' nèka bhunga, ta' mènta polè, ta' mènta polè. La dâpa' ka kèya kennengngan, ternyata ngèdhing dâ' ka sowarana orèng sowarghâ. Sè aghâjâ', sè anu, abdhina pamaso'aghi, ta' mènta polè. Kol la maso' ta' mènta polè. Napa dhâbuna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bâ'ân terro padâ bân dhunnya, bân sè essèna. Sakabbhiyânna rajâ sè bâdâ neng dhunnya, sè èkaandi' bi' rajâ neng dhunnya, bân sè essèna kabbhi. Èngghi abdhina terro, kakè andi' 10 kalè lipet dâri jârèya. Napa sè èkoca' bi' orèng ka'dinto? "Ya Rabb, atastahzi'u bi wa anta Rabbul Alamin." Ajunan kèng co-ngoco abdhina, padahal ajunan Pangèran. Sakèng ta' yakinna sè lolos dâri sirat la nga' nèka aghârsa. Ajiyâ hak sè èbâghi bi' sèngko' dâ' ka bâ'ân. Akhèr orèng ka'dinto lebbiyân bân sakabbhiyânna rajâ sè bâdâ neng è dhunnya, 10 kalè lipet dâri sakabbhiyânna neng è sowarghâ, bâgiyân neng è sowarghâ. Iyâ, kaulâ panjhennengngan ketika nyo'on dâ' ka sowarghâ, èngghi nyo'on kalabân mandhâr bila hisab. Otabâ dhâbuna ulama, bisyafa'ah. Lèbât syafa'at Ghustè Kanjeng Nabi, asareng Ghustè Kanjeng Nabi. Berarti kacintai Ghustè Kanjeng Nabi. Asy-syafa'ah. Wasy-syafa'ah bân syafa'at, pertolongan. Syafa'at ka'dinto, bâdâ syafa'at rèng Islam padâ Islam. Orèng jân bânnya' tarètan padâ Islam. Karo tarètan bânnè kèng bâji', tarètan padâ Islam, senneng padâ senneng. Kon padâ Islam, nèka paghi' neng ajunan Allah mon bâdâ sè salamet, kon ngabdi syafa'at. Termasuk ghuru ka morèd, termasuk ikatan padâ Islam bân laèn samacemma. Bahkan ulama ka'dinto ca'èpon manabi bâdâ ulama maso' sowarghâ ka'dinto lo' langsung èparèngaghi maso' ka sowarghâ. Èta' paklèng, èpadânto sapa'an orèng sè èkasennengngè lambâ'. Allah. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanto èpon sè palèng èarep kaulâ bân panjhennengngan syafa'atta. Syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi nèka cem-macem, bâdâ sè nyebbhut lèkoran, bâdâ sè nyebbhut lèma' macem. Di antarana makalowar orèng dâri naraka, matèngghi dârâjhât neng è sowarghâ, madhemmang sèksa'an, bân laèn samacem. Asy-syafa'ah. Wal jannah bân sowarghâ, wal khulud bân kekal è sowarghâ èkaandi' orèng Islam, bân kekal abadi bâdâ neng è naraka èkaandi' orèng kafir. Manabi orèng Islam alako ma'siyat, nèka èsassa bhâsana ka naraka. War ru'ya lillahi ta'ala fil jannah, bân ngolatè èkaandi' ajunan Allah Ta'ala fil jannah, è dâlem sowarghâ. Sakabbhiyânna kanè'matan sè bâdâ neng è sowarghâ nèka palèng nè'mat. Ma la ainun ra'at, wa la udzunun sami'at, wa la khatara ala bali basyar. Ta' pernah terlintas dâ' pèkkèranna orèng, tapè tadâ' kanè'matan sè lebbi nè'mat ètèmbhâng ngolatè dâ' ajunan Allah. Maka ulama adhâbu, kènga'è, mata èdhâddhiyâghi bânnè kaangghuy ngotèla' neng è dhunnya, tapè mata èdhâddhiyâghi kaangghuy parsiapan ngolatè ajunan Allah, paghi' neng è sowarghâ ajunan Allah, jâgâ mata kaangghuy ta' alako ma'siyat. Wa tu'minu bi malaikatillah, bân kodhu iman sapa sampèyan kalabân malaèkatta Allah, wa rusulihi, bân bânnya'-bânnya' utusanna Allah, wa kutubihi, bân bânnya'-bânnya' kètabbhâ Allah, wa bil qadari, bân kalabân pastè khairihi, bhâghussa pastè, wa syarrihi, bân jhubâ'na pastè. Wa annahu, bân saongghuna bhâsana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin, panèka dhibuna bânnya'-bânnya' para nabbhi. Wa sayyidu waladi Adam ajmain, bân ghustèna na' potona Adam ajmain sakabbhiyânna. Iman ka Allah, ka malaèkat, ka rasul, ka kitab, nèka ma'na syahadat. Maka karang kaulâ sampèyan nyongngo' kitab akidah, karang akidah Syekh Said Ramadan. Nèka ma'na syahadat. Kitab nèka syahadat mè' tebbel, karna sakabbhiyânna i'tiqad, keyakinan bâdâ neng ka'iyâ. Mon kaulâ bân panjhennengngan onèng, "Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah," nèka yakin sakabbhiyânna sè dâteng dâri Rasulullah, termasuk malaèkat, iman ka malaèkat, iman ka rasul, iman. Nèka bâgiyân dâri iman ka ajunan Rasulullah, bân iman dâ' ka ajunan Allah.